Tok Pisin News Headlines, proudly brought to you by New Guinea Tablebirds. Em i healthy moa long ol narapela. Gutnait tru, hia nau nius long Tok Pisin. Gavana bilong NCD, Powes Pakop, i sutim tok i go long Australia, na tok ol i wok long traim long fosim gavman bilong PNG long larim ol i kamapim wanpela naval base long Manus Provins. Gavana Pakop i tok long moa long 20-pela yia, Australia i no givim gutpela luksave long Papua Niugini long helpim kantri i kamapim gutpela sindaun. Em i sapotim tu toktok bilong pastaim Defense Force Commander Jerry Singirok, husat i singaut long palamen long toktok gut long ol dispela plen, bipo long ol i givim tok orait long Australia. Ambassador bilong China insait long PNG i tok ol arapela kantri i mas wok bung wantaim long helpim Papua Niugini na ol arapela Pacific Island kantri. Em i mekim dispela toktok bihain long sampela kantri i pret long hau China i wok long wok bung wantaim ol kantri olsem PNG insait long Pacific region. Ol manmeri husat i stap long Emaina Street long Hohola long Mosbi i autim bikpela wari, olsem ol bai painim planti bikpela sik bihain long ol i stap klostu long sewerage paip we i bruk klostu 3-pela yia nau. Ol turangu manmeri i wok long stap wantaim bagarap smel we i no gutpela long helt bilong ol. Ol i wok long singaut nau long memba bilong ol na tu long Eda Ranu long kwiktaim stretim dispela bikpela hevi. Na em tasol nius long Tok Pisin, yu gat gutpela nait. Tok Pisin News Headlines proudly brought to you by Three Roses Flour. Ol i wokim hia yet long PNG bilong yu na mi.